Croeso chi yma unwaith eto. Mae dda iawn cael eich cwmni chi a dwi'n gobeithio bod chi'n dal i fwynhau'r myfyrdodau yma am gyfnod yr Adfent. Ond da ni gyd yn gyfarwydd iawn ar hanes y geni, mae'n siŵr, ac eto mae yna ddrysu ynglyn â'r ffeithiau weithiau. Sawl un ddoth o'r dwyrain i chwilio am y baban, ac oedden nhw wir ar gefn cymelod. Oedd Mair wedi teithio i Bethlehem ar gefn asyn. A'i ganol nos ganwyd y baban. A'i stabal rhyw westy oedd y man lle cafodd ei eni, neu mewn gwirionedd, mae'n rhan isaf tu rhywun o deulu Joseph, y rhan lle byddai'r anifeiliaid yn cael dod i mewn dros nos. Weithiau mae'n anodd gwahanu rhwng myth a ffaith, rhwng yr hyn sy'n chwedl a'r hyn sy'n wirionedd. Wrth i mi dyfu'n y 60au wrth gwrs, un o'r pethau oedd yn cael ei ame oedd y geni gwirthiol. Tydi plant ddim yn cael ei geni heb fod y tad a'r fam yn rhan o'r broses. Ac fe honwyd mae chwedl oedd hyn, wedi tyfu wrth i'r eglwys fod ac eisiau perswadio'r byd fod Iesu o Nazareth yn fab Duw. Yn wir fe honwyd mae benthyg y stori nath Cristnogion o'r byd paganaidd, mwyn rhoi awdurdod i'w honiad fod Iesu yn wahanol. Wedi'r cyfan, pwy all gredu fod babi'n dod i fod yn wirthiol fel hyn? Rydyn ni'n byw mewn oes fwy goleuedig na nhw, pan oedd pobl yn cael ei chael haws i lyncu ryw ofergoelion anghredadwy. Ond arhoswch fe nid. Pwy sydd wedi rhoi'r hanes hwn i ni? Luc. A be oedd gwaith Luc? Meddyg. Rwan, da ni'n gwybod fod meddygaeth wedi datblygu llawer dros 2000 o flynyddoedd, ond oni doedd meddyg y pryd hynny'n gwybod ffeithiau sylfaenol cenhedlu plant. A sut mae Luc yn cychwyn y biwgraffiad ysgrifennodd o am Iesu? Fel hyn, yn gymaint o bod llawer wedi ymgymryd ag ysgrifennu hanes y pethau gyflawnwyd yn ei plith, fel y traddodwyd hwy i ni, gan y rhai a fi o'r dechreuad yn llygad dystion ac yn weision y gair. Penderfynais innau, gan fy mod wedi ymchwilio yn fanwl i bopeth o'r dechreuad ei ysgrifennu ti yn ei trefn, mwyn i ti gael sicrwydd am y wybodaeth a dderbyniaist. Da ni'n gyfarwydd ar y madrodd, trust me, I'm a doctor. Ac eto roedd y meddyg hwn, oedd wedi arfer delio efo ffeithiau ac wedi chwilio'n fanwl i'r hanes yn mynnu cychwyn i fywgraffiad gyda 2 hanes rhyfeddol, un am bar mewn oed mawr yn cael babi, ac un arall am ferch oedd yn wyryf yn cael babi. Ac yn wir, nid ni ydy'r unig oes i wybod trefn arferol cenhedlu plant. Pan glywodd Joseph o ddim yn feddyg, ond oedd yn gwybod digon am bethau fel hyn, pan glywodd o i ddechrau fod ei ddyweddu'n disgwyl plentyn, wel, penderfynu na fydde fo yn ei phriodi hi oedd i syniad o. Oedd rhaid anfon angel ato mewn breuddwyd cyn iddo dderbyn honiad Mair. Ac yn wir, a bod yn onest, dos a ddim hanes cyffeleb y galle'r Cristnogion fod wedi i dderbyn ei ddwyn o chwedlau'r paganiad. Diwiau mewn rhith pobl oedd ei stori yn nhw. Y gwir ydy fod honiad Cristnogion o'r dechrau yn gwbl wahanol ac yn gwbl syfrdanol. Daeth Duw nid mewn rhith, ond fel un ohono ni go iawn. Yr unig wahaniaeth rhynddo fo a ni oedd na etifeddodd yn natur llygredig ni, a dyna pam oedd yn rhaid iddo gael ei genhedlu yn wahanol i ni. Reswm rhaid i hyn ddigwydd oedd mae Duw'n unig oedd ar gallu i ddelio gyda'n problem sylfaenol ni, yn bod yn calonau ni yn gyson yn troi oddi wrth yn creuwr. Yden ni wedi cael yn creu ar lun a delw Duw, fel yn bod ni'n gallu cyflawni gweithredoedd mwyaf aruchel a gogoneddus ar adegau. Ond ni hefyd efo natur sydd wedi i'ch llwyfo, wedi i llygru, fel yn bod ni hefyd yn gallu cyflawni'r erchyllderau mwyaf ofnadwy. Ac am hynny, roedd rhaid i'r Gair ddod yn gnawd. Rhaid fod na un yr oedd holl gyflawnder y diwdod yn preswylio yn gorfforol, i fod yn Emmanuel, yn y Dduw gyda ni go iawn. Ac am hynny, mi gredai fod y meddyg wedi gwneud ei waith ymchwil yn fanwl,
yn cael ei berswadio. A gallwn ein hefyd dweud, trystiwch o, mae o'n feddyg. A dwch chi'n ei weddio. Arglwydd nid i agor yn meddyliau ni, fel yn bod ni yn peidio just cyfyngu yr hyn da ni'n i dderbyn i'r hyn da ni'n meddwl sydd yn naturiol. Mae holl hanes y Beibl o'r dechrau'r diwedd yn deud y fod ti'n Dduw sy'n ymyrryd yn byd ni. A'r ymyrryd mwy rhyfeddol nes ti oedd dod yma yn dy fab i fod yn un ohono ni ac i ddwyn yn beie i'r groes. O, da ni'n gofyn ar y ti, lenwi'n calonnau efo ffydd ac efo rhyfeddod wrth gofio bod y Gair wedi dod yn gnawd. Amen. O, dewch yn ôl fory, a mi gewn ni ryw fyfyrdod bach arall.